Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takzim wa takrim kepada para seluruh para alim ulama, dan ulôn tuan memuliakan kepada seluruh kaum muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin lam padum-padum uroe nyoe le that sibuk dalam kegiatan sehingga ka treb that ka hana saling menyapa melalui media, yaitu dengan cara live langsung. Jadi nibak uroe nyang berbahagia nyoe ingin lôn neuk sapa menyapa dengan rakan kerabat, sahabat-sahabat semua nyang na di media. Mudah-mudahan droeneuh selalu sehat walafiat. Dan mudah-mudahan selalu neubi pertolongan dan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi takalon kondisi situasi Aceh saat uroe nyoe teungoh kacau balau, teungoh dipeukasyo, dipeucuca lé bijéh-bijéh durjana. Jadi lé geutanyoe-geutanyoe uroe nyoe, peue langkah-langkah nyang akan talakukan untuk perbaikan dan kebaikan dalam nanggroe geutanyoe, supaya bék na ureuëng nyang mencoba untuk jak peukasyo ié dalam nanggroe geutanyoe. Nyoe takalon barosa, baru viral di media sosial. Lonte-lonte. Hai Teungku, bék gata that, bék meulonte-lonte that. Karena ureuëng inong nyang mukmin, mereka menjaga pakaian mereka, menjaga aurat mereka, menjaga tubuh mereka, menjaga pandangan mereka daripada lelaki-lelaki buaya, meunyoe keu ayong. Sedangkan uroe nyoe, di lonte-lonte nyan, memamerkan dadanya, memamerkan pahanya, memamerkan rambutnya, memamerkan auratnya, jadi hanya untuk merusak syariat Islam nyang na di Aceh. Pakon merusak syariat Islam nyang na di Aceh? Karena uroe nyoe nyang paleng dithée untuk Asia Tenggara, Aceh nomor sa penerapan syariat Islam. Jadi sehingga dikirimlah lé kelompok-kelompok Yahudi dan Nasrani, lé kafé-kafé dan PKI, dikirim kelompok-kelompok nyan keunoe u Aceh dalam rangka bertujuan peue? Supaya diviralkan melalui media sosial, tan jilbab, berpakaian, dikheun teuk, "Eh, kalon Aceh yang mengaku syariat Islam, tapi orang banyak telanjang berkeliaran." Sehingga disurak lé nanggroe-nanggroe laén, lé provinsi-provinsi laén, Aceh hanya berbicara ngomong syariat, tetapi hana. Nyan maka peureulée peugah, di likot haram jadah-haram jadah nyan, beutateupeue lé geutanyoe bersama, ada backing dan ada permainan orang luar. Nyan kon haba mayang. Hana patéh neuci pareksa. Tetapi pemerintah geutanyoe uroe nyoe ka meubencong-bencong mandum. Hah? Ka meubencong-bencong mandum. Meumada ngon lakée meuáh geureupuk dua gasoe cok peuleueh. Singoh meunyoe lagée nyan lom, singoh akan lahé peunyakét-peunyakét leubeh parah bak nyan lom. Peue hana utak peumeurintah ngon seumiké? Nyan ureuëng peurusak syariat Islam. Ulama-ulama teungoh geupeujuangkan peunegakan syariat Islam di dayah-dayah. Teutapi lé peumeurintah, nyan meunan-meunan ju. Meumada ngon materai di ateueh na ribée ju. Meumada ngon materai di ateueh na ribée, lé cok peuleueh. Nyang giliran ureuëng nyang hina agama lagée nyan cit. Keujadian ka lheueh ta-eu-eu dong. Lagée na aju inan, bah binan keudeh, orang kajak-kajak keuju keudeh. Jadi, begitukah negara yang disebut dengan negara bersyariat, negara berhukum? Jadi, kenapa harus pemerintah? Karena uroe nyoe geutanyoe na ulée. Setiap nanggroe, setiap provinsi, setiap gampông, na pemerintah, na hak bagi pemerintah untuk mengambil langkah kebijakan setiap kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh masyarakatnya. Pakon? Karena pemerintah akan bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa Taala singoh, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah." Setiap kamu pemimpin akan dipersoalkan, akan dipertanggungjawabkan apa yang kamu pimpin. Meunyoe pemimpin na utak, ijih hana dipike keu gaji nyang 5 juta, 10 juta. Tetapi pemimpin nyang na utak, dijih adalah dipike keu akhirat. Óh watée diwoe bak Allah singoh, peue nyang harôh dijaweueb peurtanyaan malaikat Allah? Peue nyang akan geupeursoalkan lé malaikat mampu dijaweueb? Maka pemimpin yang baik adalah yang memikirkan ketika ia mati, apa yang harus ia tanggungjawabkan ketika ia menghadap Allah. Kon pemimpin nyoe peue pat proyek uroe nyoe kucairkan. Tapi rata-rata pemimpin geutanyoe uroe nyoe pat proyek. Hah? Pat proyek peuteubiet anggaran. Peue teumpat nyang harôh kubangun uroe nyoe sehingga menjadi tempat wisata walaupun maksiat di dalamnya. Jadi utak-utak geutanyoe, pemikiran-pemikiran pemerintah geutanyoe uroe nyoe ka jauh daripada pandangan agama. Ka jiôh that melanggar daripada ajaran agama. Sebenarnya syariat Islam mudah untuk diterapkan di Aceh. Karena pakon? Nyoe nyang perlu tauraikan, nyang perlu tajelaskan kepada umat. Jadi, meunyoe nanggroe geutanyoe mayoritas kafé, maka hana wajéb penerapan syariat Islam. Artinya, hana wajéb sesempurna-sempurnanya, sekafah-kafahnya. Tetapi karena lé geutanyoe mayoritas, wajéb peudong syariat Islam sekafah-kafahnya. Meuseu udeb teuh di Papua, nyan hana jeuet tapeugöt huköm koh jaroe. Udeb teuh di Papua, hana jeuet tacambuk ureuëng meuzina, karena hinan le kafé-kafé, karena mayoritas kafé. Tetapi uroe nyoe di Aceh, geutanyoe ma teuh, nek teuh, nek tu teuh ureuëng Islam. Bupati ureuëng Islam, camat ureuëng Islam, gubernur ureuëng Islam, bahkan presiden ureuëng Islam. Tapi Islam munafék, Islam KTP. Pakon Islam KTP? Padahai meunyoe diterapkan lé pemerintah uroe nyoe tentang syariat Islam, mandum ureuëng Islam setuju. Meunyoe jih diterapkan syariat Islam, hana ureuëng Islam nyang hana setuju keucuali Islam munafék. Teuma pakon cit syariat Islam hana mau dijalankan? Karena pertimbangan-pertimbangan yang dilakukan lé utak-utak pemerintah uroe nyoe adalah yoi keu han ditamong inspektor asing keunoe. Jadi perlu geutanyoe beutegas. Nyoe nyang sayang teuh, ulama-ulama nyang duek di pintoe peunguasa. Uroe nyoe ka le that-that nyang ka geuanggok peue nyang dipeugah lé peumeurintah. Nyoe nyang sayang that. Peue nyang dipeugah lé peumeurintah ka eu bak geuhnyan. Teutapi han geujeuet lawan lé. Ya geuh kareuna keukuasaan peumeurintah. Meustinya uroe nyoe geutanyoe Bék geutanyoe ikot ulama-ulama, bék ikot peumeurintah, teutapi peumeurintah nyang harus ikot fatwa ulama. Nyoe nyang beutôi. Nyoe kon geutanyoe ka keuh lagée na aju. Hanjeuet meunan. Tanggong jaweueb geutanyoe peunaseuhat-peunaseuhat, peunaseuhat peumeurintah, tanggong jaweueb geutanyoe sampaikan keupada peumeurintah. Meunyoe memang peumeurintah nyan han jitem, lawan. Han jitem terapkan syariat Islam, lawan. Arti lawan kon tamuprang ngon jih. Ya, sampaikanlah keubeunaran. Hanjeuet meunan. Nanggroe geutanyoe nanggroe Islam. Udeb tanyoe dalam nanggroe Islam. I geutanyoe ureuëng Islam, tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Jadi kamoe seulaku ulama peunaseuhat meunan beuteugas meusampaikan bak droeneuh peumeurintah supaya droeneuh glah singoh ngon Allah Taala. Itanyoe hana jeuet peugah lé meunan. Padahai tabeuet hidayah meulungkop-lungkop, tameuhafai meusalop-salop. Taeu ayat, taeu hadis, taeu mustalah hadis, taeu sanad hadis. Tabuka tafsir, tabuka kitab fikah. Huköm-huköm Allah nyang ka tapeulajari, uroe nyoe hana tajeuet sampaikan keupada peumeurintah. Hana tajeuet sampaikan, hana tajeuet teugaskan keupada peumeurintah. Padahai nyang ka tabeuet-beuet bak dayah-dayah, ka lheueh tabaca-baca hadis, ayat Al-Quran nyang neusampaikan teuntang masalah peunegakan huköm Allah di ateueh muka bumoe nyoe wajéb. Maka peunteng that beuna geutanyoe keuteugasan. Beulahé Teungku Ahmad Dewi di Aceh, meusiplôh droe mantong. Meunyoe meumada ngon tapeugah-peugah ateueh panggong dakwah keu ureuëng awam han tapeugah bak peumeurintah, hana meuarti. Tajak surak-surak bak peumeurintah, bak ureuëng awam, terapkan syariat Islam ini, ini, itu, hana meuarti. Pakon? Karena masyarakat ureuëng ikot, kon ureuëng peuteugak peujak buet. Nyang perlu geutanyoe tegaskan adalah kepada pemerintah. Karena nyang peujak buet, karena nyang peugöt buet, karena nyang peukab buet, nyang peukong buet, na kheueh pemerintah. Kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah. Jadi, uroe nyoe hana meuarti tasampaikan syariat Islam bak ureuëng awam, meunyoe pemerintah mantong itôm punyueng. Meunyoe pemerintah hana ipeureumeun, bék sumum bukmum, umyun fahum la ya'qilun. Pemerintah na punyueng neudeungoe su ulama. Pemerintah na mata kalon. Hah? Walahum qulubun la yafqahuna biha. Hah? Na até geuh. Hah? Pasang até beugöt bak agama. Hah? Hana treb neuduek. 5 thon neuduek neukuasai dalam jabatan. Hah? Leubeh bak nyan droeneuh ka pensiun. Leubeh bak nyan droeneuh ka abéh tugas. Seulama dalam tugas nyan, peue nyang harôh droeneuh jalankan? Hah? I kamoe meunyoe péng meugunca-gunca, péng meuyue-yue hana meuarti meunyoe udeb tanpa syariat. Hana meuarti. Uroe nyoe meujuta-juta péng hana arti meunyoe huköm Allah dilecehkan di ateueh muka bumoe Allah Taala. Hah? Hana meuarti. Maka perlu lôn tuan sampaikan, perlu lôn tuan tegaskan. Hah? Pemerintah harus, wajib, kon harus, wajib untuk penerapan syariat Islam dan ketegasan dalam mengambil satu tindakan. Bék lagée bencong pemerintah. Ka pungo ideh Jawa le meujampu-jampu ngon bijéh Belanda, bijéh Pangkibang, bijéh Lamiet. Bék geutanyoe i Aceh pih ka meuikot-ikot. Hah? Bék ka ikot-ikot lagée geutanyoe. Ka han tateujeuet peudong meulanggar HAM, HAM hai. Hah? Meunyoe meulanggar HAM, yo that. Meunyoe meulanggar ngon huköm Allah, hana yo geuh. Hah? Geutanyoe leubeh yo keu peunjara ngon yo keu neuraka. Utak na, abeuet na. Nyang keujeuet, geutanyoe hana meuarti tapeugah bak peumeurintah meunyoe peumeurintah nyan hana dijalankan syariat Allah. Teutapi beuna lé geutanyoe nyang peugah-peugah nyan buet soe. Nyang peugah-peugah syariat Allah beuteudong dan beuteugak, Na kheueh ulama-ulama nyang peunaseuhat peunguasa. Geutanyoe kadang-kadang meunoe meunan jih proposal trok keudeh. Akhé ka lalée-lalée ngon proposal. Sehingga keu agama ka tuwoe. Alah Teungku hai, nyang peunteng kan tapeukong dayah ilée. Meunyoe hana kong dayah, agama han kong, beutôi hana salah. Tapi tanyoe kadang-kadang deuk teukeupeng. Eh? Peureulée ilée peudong dayah ilée beurayeuk-rayeuk, ureuëng tan lam dayah. Kon tapupok peumeurintah aju ilée ngon teudong syariat Islam. Watée ka teudong syariat Islam, ureuëng iplueng keudroe lam dayah. Óh watée ka teudong syariat Islam tapeukong bak peumeurintah, maka nanggroe geutanyoe ka göt. Dayah-dayah ka udeb. Nyan neukalon, lheueh geupeuteubiet fatwa lé ulama teuntang masalah hareuem main game. Peue na göt that jalankan peurintah nyan lé peumeurintah jahanam dum. Na ipeureumeun that. Dum rata keudè kupi awak main game tan ipeureumeun. Nyan baroesa corona. Ulama mengeluarkan fatwa, pemerintah menegaskan karena na tamong péng di dalam. Dum tutôp masjid, dum tutôp dayah, aneuk miet sikula sampoe inoe hat tan ijak sikula lom. Nyan siap. Nyan nyang hana pakai masker, nyang hana pakai masker, thang maté mamai. Ilho teuh, denda lah 500 ribèe. Hah? Pakon nyang maén-maén game nyang ka jeulaih geupeuteubiet fatwa lé ulama? Hana tapeugah meunyoe meureumpok didapati maén game, 1 juta payah bayeue. Hana. Nyan buktikan peumimpin geutanyoe pro keupada kafé. Hah? Pakon giliran syariat Islam hana keutegasan bagi peumeurintah? Nyan lheueh geupeuteubiet fatwa lé ulama. Angkeu lagèe na aju. Nyan baroesa lom geupeuteubiet fatwa lom lé ulama. Tidak boleh ada pemahaman selain Ahlus Sunnah wal Jamaah di Aceh. Wahabi seumeubeuet ju. Hana taeu aparat-aparat nyan dum nyang teugas jak tôb, batalkan, gagalkan. Hana ju. Pat takeup meutameuleumpo tan. Hah? Tapi meunyoe na ureuëng peugah acara pesta nyan, seumangat keudeh bak jak tôb. Seumangat keudeh digagalkan. Peue ka utak lam utak kan pasoe. Nyoe nyang peureulée geutanyoe teugaskan, hai peumeurintah hai. Hah? Meunyoe giliran majelis taklim, dakwah, gagah peurkasa keudeh tôb teungoh corona. Wisata teuhah ju lam ma geuh. Wisata teuhah tan soe peureumeun. Alah, inong keudeh. Awak nyan lom jak rekreasi keunan. Hah. Neukalon fakta peue dusta nyang lôn sampaikan. Kafe-kafe peunoh ureuëng lam keudè. Yang disibukkan adalah masjid, yang disibukkan pesantren, rumoh sikula sampai inoe hana tutôp. Dengan alasan corona. Masker wajéb pakai. Nyang hana pakai masker maté geuh. Nyan tukang masker naik haji pada bulan dua uroe teuk. Nyoe ka iteubiet bak apé, bak ujong apé nyang iteubiet nyan pakai masker. Hah? Pakai masker iteubiet nyan. Nyan dum ka. Pakon bah masalah donya nyang jelas-jelas kedustaannya tasibukkan tanyoe tategaskan, tategakkan. Pakon huköm Allah Subhanahu wa Taala hana peumeurintah nyang sibuk untuk menerapkannya. Hana peumeurintah nyang siap untuk menjalankannya. Pakon bah donya nyang bah bangai lagée masalah corona nyan leubeh tasibukkan droe teuh, seudangkan bah syariat Allah geutanyoe tapeubayeue-bayeue jih, tapeumeunan-meunan. Pakon? Karena utak geutanyoe ka le utak-utak peumahaman komunis dum. Jadi beugleh cara seumiké peumeurintah uroe nyoe. Tanyoe Aceh, tanyoe na agama kon PKI, tanyoe ureuëng Islam, ureuëng nyang peudong syariat Islam. Udkhulu fi silmi kaffah. Peudong huköm Allah secara sempurna. Meunyoe geupeugah lé Allah, han katem peudong huköm Allah, han katem jalankan syariat Allah, ka lawan peurintah Allah, ukhruj, teubiet daripada bumoe lôn, kheun Allah Taala, mita Tuhan laén lôn. Pat aneuk ku? Maka nyoe kheueh sabe-sabe tapeuingat, sabe-sabe tapeugah. Eh? Pakon bah meunoe ka nanggroe geutanyoe? Pakon bak buet-buet bangai sabe peusibok droe? Bak buet agama hana tatem meulomba-lomba, han tatem peujuangkan, han tatem sampaikan, tacanangkan keubeunaran, han tajeuet peugah lé kayée teuk. Sabab nanggroe geutanyoe ka le musoh-musoh Allah dum. Giliran bah agama nyang tasampaikan, payah tatamong lam peunjara, payah taduek lam peunjara, taéh meubuleuen-buleuen, meuthon-thon. Bah huköm Allah tasampaikan, beugitu geumatar dan alergi kaphé-kaphé nyan, munafék-munafék nyan. Nyan ban teumakot ih keu syariat Allah. Nyan ban ya ih keu huköm Allah. Di saat tasampaikan huköm-huköm Allah, tayue terapkan syariat-syariat Allah, malah geutanyoe nyang menjadi sasaran, malah geutanyoe nyang menjadi lawan awaknyan. Padahai jih Islam, padahai jih ureuëng mukmin. Pakon jih teugeumeutar dan takot ketika huköm Allah nyang tasampaikan? Nyan tanda-tanda ureuëng ka maté até. Nyan tanda-tanda ureuëng ka maté até. Eh? Uroe nyoe pakon seulalu di Aceh tasurak-surak syariat Islam tegakkan hai peumeurintah zalém? Kareuna geutanyoe nyoe ureuëng Islam, udeb dalam nanggroe Islam, mayoritas Islam. Kenapa harus takut dengan syariat Islam? Kenapa dengan alasan melanggar HAM? HAM manakah yang melanggar? Jadi beunalah peumeurintah pike bacut keu agama, bék proposal proyek lam utak. Hana meuarti tabangun gudong-gudong kareuna Amerika pih cukôp manyang-manyang peudong gudong. Hana meuarti tapeugét jalan nyang lagak-lagak kareuna di kaphé pih cukôp lagak-lagak dipeugét jalan, di Cina cukôp lagak dipeugét jalan. Teutapi huköm Allah jauh daripada geutanyoe-geutanyoe ureuëng nyang meuhuköm deungon huköm Allah. Keucuali nyang tapeugah nyan bak kafé, nyan salah teuh. Meuseu tapeugah bak kafé, nyan ka peudong huköm Allah, salah teuh, kareuna kafé nyoe hana taklok huköm. Huköm Allah, huköm Islam hana taklok keupada kafé. Nyang wajéb taklok keupada ureuëng Islam adalah huköm Islam. Syariat nyang ka lheueh geupeutreun lé Allah Taala, geukeucamkan lom lé Allah Taala meulalui Al-Qur'an. "Man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Soe nyang hana tem meuhuköm ngon huköm Allah, maka kafé ureuëng nyan. Pakon kafé ureuëng nyan? Kareuna jih ureuëng Islam. Meunyoe han item meuhuköm ngon huköm Islam, berarti kafé. Pakon han item meuhuköm? Kareuna jih udeb dalam nanggroe Islam, mampu, berkuasa, punya jabatan, punya kekuasaan. Han item cit. Berarti jih diingkari ayat-ayat Allah. Walakin kadzabu, idustakan ayat-ayat Allah. Didustakan firman-firman Allah. Hah? Meunyoe geuseubut dalam surat Al-Baqarah, "Ulaika humul kafiruna haqqan." Merekalah sesungguhnya kafir-kafir yang sebenarnya. Kafé peue? Kafé até mereka. Bukan kafé ureuëng mereka. Até awaknyan até kafé. Kon ureuëng jih nyang kafé. Ureuëng jih mantong seumayang. Maka jih han geubi prang lé Rasulullah. Ureuëng jih mantong jitem puasa. Ureuëng jih meunyoe ék jih cit meulomba-lomba. Tetapi hakikatnya, hati-hati mereka itu telah kufur dan kafir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi até awaknyan nyang kafé keu Allah, kon awaknyan. Jadi oleh karenanya Allah Taala selalu neutegaskan, peudong huköm Allah, peudong. Han bahagia udeb, han seulamat udeb meunyoe kon deungon huköm Allah. Han seulamat udeb, han seulamat dunia akhirat meunyoe huköm Allah hana teuterapkan, hana teujalankan. Han seulamat, han seulamat. Hah? Maka perlu keselamatan dunia dan akhirat. Huköm Allah tegakkan, huköm Allah jalankan. Bék cuman huköm Allah hanya dalam bahasa tok. Bahkan pelecehan terhadap huköm Allah Subhanahu wa Taala di Aceh. Neukalon baroesa. Huköm cambuk padum goe? 20 goe. Lam Al-Quran 100 goe. Hah? 100 goe geuyue cambuk. 20 goe. Nyan kon penerapan syariat Islam, tetapi itu adalah pelecehan terhadap Islam. Man soe nyang fatwa nyan? Nyang keuh peureute-peureute ureuëng-ureuëng munafék. Pakon tidak berani dengan ketegasan, hana tawar-menawar, 100. Wajéb glöng, leubeh hanjeuet, kureueng hanjeuet, 100, titik. Nyoe kon. Sayang teulah, dan sebagainya. Berarti ureuëng nyang sayang kepada kemungkaran, berarti dia selalu dalam mungkar. Ureuëng nyang takot kepada syariat Allah, mungkin jih ureuëng nyang melanggar syariat Allah. Pakon pemerintah tidak berani menerapkan syariat Allah? Karena jih ureuëng reuloh-reuloh huköm Allah. Meunyoe jih hana reuloh huköm Allah, jih ijalankan sami'na wa ata'na huköm Allah Subhanahu wa Taala, maka jih dengan tegas dan berani untuk menerapkan syariat Allah. Pakon pemerintah, siapapun mereka dalam pemerintah, tidak berani menerapkan syariat Allah? Jawabannya satu, karena jih ureuëng melanggar huköm Allah. Karena jih ureuëng nyang peureuloh huköm Allah. Buktinya, hai jih peudong. Berarti sama dengan jih tidak berani menjalankan huköm Allah karena keunong ateueh droe. Meunyoe memang jih siap untuk dipeudong huköm Allah, berarti jih hana berbuat salah. Kadang dubna ka ipajoh péng rakyat. Dubna ka ipajoh péng rakyat lé pemerintah. Maka sehingga hai jeuet peudong huköm Allah. Maka oleh karenanya, meunyoe na pemerintah nyang memang utak lagée nyan, anti that deungon huköm Allah. Lôn tuan teugaskan sigoe teuk. Hana wajéb ateueh geutanyoe ureuëng Islam untuk taturuti, taikuti pemerintah nyang demikian. Karena pakon? Di mana dalam ayat Allah Subhanahu wa Taala, "Atiullaha," taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, menjadi orang-orang yang bertakwa, imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi, menjunjung tinggi perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Jadi, nyang pertama geutanyoe teugaskan taat keu Allah karena Allah geupeurintahkan geutanyoe untuk tapeubuet suroh peujiôh teugah. Wa atiur rasul, dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah neucanangkan ayat-ayat Allah untuk penerapan huköm Allah, tajalankan kehidupan sesuai dengan syariat Allah, sesuai dengan perintah Al-Quran dan Sunnah. Maka geutanyoe taat wajéb kepada Allah dan Rasul-Nya. Wa ulil amri minkum, dan taatilah pemerintah, pemimpin kamu. Hah? Maka pemimpin nyang pemimpin tersebut, hah? Atiullah wa atiur Rasul. Pemimpin nyan nyang dijalankan huköm Allah, nyang dicanangkan, disuarakan huköm Allah. Nyan pemimpin nyang wajéb taterapkan. Nyan pemimpin nyang wajéb taikuti. Meunyoe pemimpin nyan ka dijalankan huköm Allah, dicanangkan huköm Allah, dan sebagaimana perintah Rasulullah, maka wajéb sami'na wa ata'na ateueh geutanyoe untuk tadeungoe dan tataat kepada pemimpin tersebut. Tetapi jika pemimpin melanggar dengan hukum Allah, tidak menjalankan syariat Allah, tidak menerapkan peraturan-peraturan Allah, maka wajéb farak bagi geutanyoe umat Islam. Artinya tidak untuk ditaati. Tidak perlu untuk ditaati. Pakon tidak perlu untuk ditaati? Buat apa kita taat sedangkan pemerintah membawa kita kepada neraka? Pemerintah yue geutanyoe lam neraka taikot, bangai geutanyoe. Meulam seumayang mantong geupeurunoe lé Rasulullah, apabila imum ka salah geuyue peuingat, lheueh tapeuingat mantong cit imum nyan dipeubuet keusalahan, maka wajéb bagi geutanyoe untuk tafarak daripada imum nyan, supaya ngat sah seumbahyang geutanyoe. Begitulah ajaran Rasulullah neusampaikan. Nyoe kon, ka salah pih taikot, ka salah pih taanggok, ka salah pih mantong tapeubuet. Maka oleh karenanya, meunyoe bak lôn, hareuem taikot pemerintah nyang pemerintah nyan hana dipeubuet huköm Allah Subhanahu wa Taala. Iseumbahyang han item, syariat Allah han item peudong, malah jilawan lom. Tanyoe sampaikan keubeunaran, geutanyoe nyang dibeureukat. Tanyoe tasampaikan keubeunaran, geutanyoe nyang dipermasalahkan. Utak mereka, utaknya orang-orang kafir. Maka ka sesuai dengan Allah neusampaikan, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Han akan pernah berhenti kafé Yahudi, kafé Nasrani. Neuingat ayat Allah. 14 abad nyang ka u likot neusampaikan, han pernah berhenti kafé Yahudi dan Nasrani dipeuhanco agama Allah nyoe. Han pernah kafé Yahudi dan Nasrani diberhenti untuk menghancurkan agama Allah Subhanahu wa Taala, sehingga geutanyoe jeuet keu peungikot-peungikot awaknyan mandum. Jeuet keu peungikot-peungikot millah awaknyan. Maka uroe nyoe geutanyoe han asé dikeulabée ureuëng-ureuëng dayah, han asé dikeulabée umat-umat Islam nyang na di Aceh uroe nyoe. Rot peumeurintah itamong. Rot peumeurintah itamong, dicok keubijakan, dipeugét undang-undang, dipeugét kanun nyang meulanggar deungon huköm Allah, sehingga rakyat wajéb uroe nyoe geuikuti lagée awaknyan kheun. Han taikuti, ibeureukat, maka lôn teutap han lôn ikuti. Walaupun didrop, walaupun nyawöng lôn, darah lôn, tuboh lôn maté, kareuna lôn han lôn ikot keubijakan peumeurintah nyang dolem, maka lôn siab nyawöng lôn maté. Hah? Walaupun göt diikot, ka ikot ju. Walaupun göt ka ju. Lôn tidak memaksa orang lain untuk mengikuti mereka, tapi saya tidak bisa untuk mengikuti mereka. Silahkan saya dipenjarakan, silahkan saya dibunuh karena menyampaikan kebenaran, tidak ada dalam hati lôn sedikit pun merasa takut dan gemetar. Hana yo lôn. Silahkan neupisah badan ngon nyawöng lôn, teutap han lôn patéh, han lôn ikuti ureuëng-ureuëng nyang meulanggar deungon huköm Allah. Walaupun na keubijakan-keubijakan nyang dipeubuet lé peumeurintah, silakan kapeubuet. Teutapi seulama meunyoe keubijakan nyan meulanggar deungon huköm Allah, tidak menjalankan syariat Allah, hana wajéb sami'na wa ata'na ateueh lôn. Nyoe nyang peurlu lôn tuan sampaikan, nyoe nyang peurlu lôn tuan teugaskan. Jadi, uroe nyoe geutanyoe dalam mayoritas. Bék shibran bi shibrin, zira'an bi zira'in. Bék silangkah demi silangkah ka hana teurasa ka taikot keuzaliman. Seandaikan na 1000 pemuda, lôn mudah-mudahan beurôh di antara satu nyang membela keubeunaran. Di antara 100 droe mujahid-mujahid nyang bela agama, mudah-mudahan lôn beuteugolong keupada salah sidroe daripada ureuëng nyang menyampaikan keubeunaran. Seandaikan na 10 droe, mudah-mudahan lôn salah sidroe daripada ureuëng nyang menyampaikan keubeunaran. Seandaikan cuma sidroe, mudah-mudahan lôn beuteugolong keupada ureuëng nyang sidroe nyang menyampaikan keubeunaran di ateueh peumimpin-peumimpin nyang zalim. Maka oleh karenanya, syedara-syedara lôn nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lôn kon ingin mempublikasi bukan untuk menjadi provokator di media sosial, tetapi ingin membuka mata umat Islam. Kon provokator, tapi justru ingin membuka, mengembangkan pemikiran-pemikiran yang terbekukan. Sebenarnya, le that bansa geutanyoe uroe nyoe nyang ingin menyampaikan hal tersebut, ingin menyampaikan perkara tersebut, tetapi gohlom berani untuk menyampaikan. Maka lôn tuan sampaikan supaya pemikiran geutanyoe terbuka lebar-lebar. Nyoe kheueh nyang peureulée taneuk sampaikan bak umat, nyoe kheueh nyang peureulée taneuk sampaikan bak pemerintah. Sebenarnya ata nyan ka treb ka ingin taneuk peugah-peugah. Cuma hana tajeuet peugah sagai lom. Karena yo teuh, karena teumakot teuh, karena teumakot nyawöng teuh, karena teumakot dipenjara teuh, karena teumakot tanyoe dipoh teuh. Maka lôn meuwakili daripada ureuëng-ureuëng Islam, ureuëng-ureuëng mukmin, lôn sampaikan, tidak perlu ada rasa takut, tidak perlu ada rasa gemetar. Sampaikanlah, canangkanlah kebenaran, walaupun nyawa sebagai taruhan. Nyoe nyang peureulée geutanyoe sampaikan. Hah? Karena pakon? Karena geutanyoe ureuëng Islam, mayoritas Islam, udeb dalam nanggroe Islam. Tidak perlu, yang perlu kita takuti hanya Allah. Beutanom lam até geutanyoe, beuyo teuh cuma keu Allah. Ureuëng nyang yo keupada seulaén Allah ka jitanom dalam até hubbud dunya wa tansaunal akhirah. Cinta keupada donya, yo keupada akhirat, yo keupada maté, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta that-that keu donya, sehingga yo keupada maté. Tidak perlu kita takut kepada mati. Iza jaa ajaluhum wa la yastakhirus sa'ah wa la yastaqdimuhu. Apabila ka trok ajai, hana geupeuinteuk lé lé Allah Subhanahu wa Taala, han geupeuawai, han geupeuakhé, teutab maté. Nyang namun keupastian, "In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum." Soe mantong nyang tem tulông agama Allah, geutulông lé Allah, han geupeubagah maté lé Allah Taala. Adak geupeumaté pih lé Allah Taala, kon maté lam Al-Qur'an geuseubut, teutapi ureuëng nyan udeb di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karenanya, saudara-saudara lôn seiman, seagama, seakidah, perlu saya tegaskan, perlu saya sampaikan, bék pernah lé geutanyoe merasa takot, merasa gemetar untuk menyampaikan kebenaran, geutanyoe canangkan kebenaran. Supaya peue? Umat Islam dari Sabang sampai Merauke jiteupeue bahwa huköm Islam harga maté. Harga maté. Jadi, huköm Islam nyoe beuna tatanom lam até geutanyoe, karena ureuëng-ureuëng nyang hana cita-cita, nyang hana beurencana untuk peunerapan syariat Islam dalam até geuhnyan, maka ureuëng teuseubut geutanom sifeuet peunyakét munafék lé Allah Taala dalam até. Mudah-mudahan watée maté geutanyoe, bék maté dalam keuadaan hana seulamat iman tawoe bak Allah. Nyan, karena pakon? Karena lôn cinta kepada ulama, lôn cinta kepada pemerintah, lôn cinta kepada masyarakat muslimin muslimat, sehingga lôn sampaikan kebenaran, sehingga lôn sampaikan, lôn canangkan kebenaran nyoe. Karena pakon? Karena lé geutanyoe lam dayah nyang ka tabeuet-beuet, meuploh-ploh thon teusapo tabeuet. Seunang that até watée tabeuet teuntang Islam, kiban cara peudong huköm Allah, apa fadilahnya peudong syariat Allah. Dalam Al-Quran sebutkan, dalam Al-Quran neucanangkan, duna keuseulamatan uroe nyoe, keubahgiaan. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau," geupeugah lé Allah. Seandaikan penduduk bumi ini beriman dan bertakwa, la fatahna, geupeugah lé Allah. Geupeutreun keubeurkahan lé Allah. Hah? Tapi uroe nyoe geutanyoe, walakin kadzabu, ka tadustakan ayat-ayat Allah. Han tatem ikot lé lagée huköm Allah. Maka nyang ka tabeuet-beuet dubna fadilah-fadilah teudong huköm Allah, teunyata salah saboh daripada teudong huköm Allah uroe nyoe takali-kalikan lé geutanyoe beusama. Meunyoe seandaikan na pancuri uroe nyoe, pancuri dicue péng uroe nyoe, dubna dicue péng, triliunan péng neugara icue lé pancuri-pancuri lam peujabat-peujabat lam peumeurintahan. Jadi, untuk peuseulamat péng teuseubut, takoh jaroe pancuri. Dubna ka seulamat péng. Pakon seulamat? Karena uroe nyoe tatarok lah, peunduduek geutanyoe na 200 juta. Meunyoe 10 juta han kureueng ureuëng lam peunjara. Man 10 juta kali sidroe-droe ureuëng 50 ribée mantong siuroe. 50 kali 10 juta, padum triliun per hari harus takeuluarkan dana geutanyoe untuk bi makan makanan peurampok dalam peunjara, untuk bi makanan pancuri lam peunjara. Teutapi meunyoe pancuri peurampok nyang ka takoh jaroe, ureuëng murtad takoh takue, ureuëng-ureuëng nyang meulanggar deungon huköm Allah tasingkirkan, hana peureulée peunjara nyan. Dubna uang neugara teuseulamatkan. Maka nanggroe ka gét. Lagée janji Allah, pakon masa Iskandar Muda, Islam jaya, Aceh jaya dithée u luwa? Karena huköm Allah di atas segala-galanya, kon huköm-huköm nyang dipeubuet lé manusia sesuai deungon heuet hawa nafsu mereka. Hukmul basyari la hukmullah. Huköm manusia peugét, utak manusia, utak nyang teubatas, utak nyang tuét han ék seumiké. Eungkeu ngon huköm nyan taikot. Padahai yang perlu kita ikuti adalah hukmullah, huköm Allah yang tidak ada batasnya. Luwah that-that huköm Allah Taala. Mencanangkan kepada seluruh dunia tidak ada yang mampu sebaik-baiknya huköm selain huköm Allah. Ci peugét siat. Ci peugét siat huköm selain huköm Allah nyang peuseulamat umat, nyang peuseulamat agama, bansa dan nanggroe uroe nyoe. Hana barang, Teungku, hana. Pat, ci peuleumah siat bak lôn, ho pemerintah, tunjukkan kepada saya satu saja kebijakan pemerintah yang tidak berasalkan daripada Al-Quran dan Sunnah yang bisa menyelamatkan, memuliakan, memakmurkan bangsa uroe nyoe? Hana. Hana barang. Meunyoe hana takue lôn keu Allah. Pat. Rata-rata kebijakan yang diambil oleh pemerintah adalah kepentingan-kepentingan mereka sendiri, bukan kepentingan rakyat. Itanyoe keu ibi-ibi péng na 100 ribèe nyang sagai tok. Nyang keu ngon péng nyang sagai lalè di tanyoe. Syariat ilok aju, huköm Allah ilok aju. Péng triliunan icu aju keu awaknyan. Itanyoe ka keuh ngon nyan ju teungiek-ngiek sabe. Mada ngon peutimang-peutimang péng 600 nyan, ha. Padum uroe theun péng 600? Ha? Padum uroe theun? Kan dua uroe sagai. Jadi tolonglah berpikir, bèk péng lam utak tanyoe, bèk péng taseumiké uroe nyoe. Agama uroe nyoe beuna lam utak. Karena punca kebahagiaan, punca keselamatan adalah agama. Innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang sah di sisi Allah adalah agama Islam. Geutanyoe ureueng Islam nyoe uroe nyoe wajéb tapeukong huköm Allah. Meunyoe hana tapeukong, neukalon. Dubna ka ureueng nyang ka jitamong kafé uroe nyoe. Ureueng Aceh. Kon bansa Aceh, ureueng Aceh. Dubna ka jitamong kafé uroe nyoe. Na nyang dari nyang hana taseubut. Hah? Ka jitamong kafé uroe nyoe pakon? Karena nyang peurtama lé syariat Allah ka leumoh that. Hana jipeubuet huköm Allah lé. Syariat Allah hana jijalankan lé. Sehingga uroe nyoe kafé beubaih jitamong keunoe. Beubaih jipeugöt bank riba, péng hareuem jiputa lam nanggroe geutanyoe. Maka kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap asoe nyang timoh daripada makanan nyang hareuem, neuraka leubeh aula. Ata hareuem jipajoh, sehingga jipakat tamong kafé ka jitamong. Pakon geutanyoe ramé lam konflik deuk teusit, teutapi ureueng cukôp le seulamat masa lam konflik. Karena geutanyoe iman mantong kong. Masa lam konflik iman mantong kong. Jadi geutanyoe ureueng Aceh meunyoe kheun dalam saboh syair, han geumeukafé ureueng Aceh nyoe. Nyang beutôi-beutôi ureueng Aceh han geumeukafé. Mungken nyan na meujampu ngon iék Belanda kadang. Bisa jadi, meunyoe tacék keuturonan kadang na rôh bijéh bajeueng. Tapi nyang peureulée tapeugah uroe nyoe peureulée geutanyoe seulamatkan bansa geutanyoe. Peureulée seulamatkan nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Hah? Maka pondasilah pemuda-pemuda Islam keukuatan geutanyoe. Nyan, maka meunyoe na ureueng-ureueng nyang jitamong bank-banking, honda-honda teuk ju keudeh. Hah? Masalah bank-bank nyang paleng rayeuk uroe nyoe nyang jipeubungong péng. Hah? Nyoe ka tadeungoe bank syariah. Peu kheueh na beutôi-beutôi syariah dalam ci? Hah? Pareksa siat. Meunyoe hana lungkop ju keudeh. Bék ya peubalot-balot ngon syariat, teutapi dalam asoe plôk sagai plôk madu, asoe racôn di dalam. Beuhati-hati geutanyoe. Geutanyoe sabab dibungkus uroe nyoe. Dibungkus deungon nama Islam. Dipeuindah deungon nama Islam. Padahai asoe peunyakét di dalam. Contoh tapeugah, wisata Islami di dalam. Di dalam. Awak berbuat maksiat kepada Allah. Syariatnya di mana nyan peureulée tanyoe? Hah? Jadi geutanyoe ureueng Islam, bék meungaku droe Islam meunyoe mantong anti deungon huköm Allah, mantong anti deungon syariat Allah. Oh na teungku keubijakan-keubijakan nyang jipeuteubiet lé peumeurintah demi keumuslihatan. Keumuslihatan droe, kon keumuslihatan agama. Karena meunyoe setiap keumuslihatan nyang jipeuteubiet keumuslihatan agama, maka nanggroe ka göt. Hah? Jadi uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe jipeugöt keumotokrok. Piléh lé peunyakét-peunyakét nyan. Abéh watée-watée bak tapiléh peunyakét nyan watée duek keu peumeurintah tukang lheueh agama. Peuabéh watée-watée cobloh awaknyan. Abéh watée bak tapiléh, rupa jih bui nyang ék keunan, asée nyang ék keunan, awak lheueh-lheueh huköm Allah. Hah? Meunyoe na ulama nyang neuk peudong huköm Allah, na ulama nyang ék keunan hana tem piléh tameukeuen-keuen dum. Tapiléh teuk tan seumayang dum apa-apa kaplak nyan dum. Reuloh nanggroe uroe nyoe, nyoe keuh nyoe akibat. Maka oleh karenanya panyang that tapeugah pih enteuk na nyang seuuem punyueng. Hah? Na nyang panyang tapeugah enteuk nyoe siteungoh dimita-mita salah. Ngon jeuet dipeugöt saboh-saboh istilah Kiban takheun, ngon jeuet dilapor bak ma keudeh. Nyoe keusalahan nyoe provokator di Aceh. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang peupaké peumeurintah ngon rakyat uroe nyoe. Pasti na enteuk ata nyan. Peunyakét nyan ka pasti na di Aceh. Karena pakon? Karena awaknyan anti dengan syariat Allah, anti dengan hukum Allah, maka kafé dibisikkan bak punyueng-punyueng mereka itu. Peue dibisikkan bak punyueng-punyueng mereka itu? Ikheun nyan provokator, tangkap. Karena masa jameun Belanda meunan cit. Ulama-ulama geutanyoe, kiai-kiai geutanyoe nyang sampaikan kebenaran didrop lé Belanda jameun. Hah? Ha, ureuëng nyang sampaikan kebenaran uroe nyoe dibungkam lé peumeurintah Belanda jameun. Hah? Uroe nyoe meunan cit hana jiôh beda. Hak batil, hak batil dari jameun kon ka na. Kah, paleng awaknyan akan dibungkam mulut-mulut geutanyoe dengan cara ureuëng nyang canangkan kebenaran meunyoe kon dipoh dipenjarakan. Nyan adalah saboh sistem kolonial Belanda untuk membungkam suara umat Islam agar tidak menyuarakan kebenaran. Nyoe cara awaknyan. Cara Belanda adalah membungkam dengan cara didrop ureuëng-ureuëng nyang sampaikan kebenaran, dipenjarakan atau dibunuh. Neukalon di Aceh, Teungku Bantakia, Teungku Ahmad Dewi, ulama-ulama nyang laén uroe nyoe sampoe hana meupat jeunazah. Pakon dibeureukat? Karena ureuëng nyan menyampaikan, mencanangkan kebenaran. Jadi sehingga ureuëng nyang sampaikan kebenaran uroe nyoe hana seulamat. Maka meunyoe ka neuteupeue Teungku han seulamat, pakon cit neucanangkan? Karena pakon lôn canangkan? Karena lôn canangkan bukan karena lôn yo keupada maté, teutapi lôn bangga lôn maté karena lôn sampaikan kebenaran. Nyan sagai prinsip lôn. Lôn sampaikan kebenaran, lôn bangga lôn adak maté lôn. Teukeudi lôn dipoh, teukeudi lôn dipenjara, lôn meurasa bangga. Karena pakon? Nyang lôn sampaikan adalah kebenaran. Hah? Nyang malée lôn, nyang malée that lôn, teukeudi maté kubela keumunafikan awaknyan, keudoliman awaknyan, nyoe nyang malée that, menjadi penjilat. Jangan jadikan ayat-ayat Al-Quran sebagai dagangan. Maka geutanyoe Teungku bék peugét ayat Al-Quran sebagai dagangan. Jadikanlah ayat-ayat Al-Quran itu sebagai pegangan. Maka peureulée beubahagia bak Allah Taala tanyoe tamita. Peureulée beubahagia bak Allah Taala ideh. Kan bak peumeurintah. Pemerintah itu tidak punya kekayaan. Apa péng ma ineuk jok geutanyoe? Hana. Tetapi Allah Maha Kaya. Apa yang kita minta, Allah kabulkan. Karena apa yang kita doakan, Allah ijabahkan. Jadi geutanyoe uroe nyoe beubangga teuh dipoh, dipenjara karena tasampaikan kebenaran, daripada geutanyoe menjadi penjilat-penjilat penguasa. Karena apa? Hah? Jika kamu tidak bisa menjadi singa-singa yang menyampaikan kebenaran, maka jangan jadi anjing-anjing penjilat yang menjilat kedoliman penguasa, yang mendukung kebatilan penguasa. Nyan geutanyoe beuna prinsip. Ka hanjeuet keu singa-singa nyang menyuarakan kebenaran, bék jeuet keu asai penjilat, ha? Yang membenarkan kedoliman pemerintah. Maka oleh karenanya teukeudi lôn didrop, teukeudi lôn dipoh, tidak masalah. Hidupku hanya untuk Allah. Udeb lôn untuk agama Allah. Ha? Jadi nyang lôn sampaikan adalah peue nyang na ajarkan lé gurée-gurée lôn di pesantren-pesantren, peue nyang na ajarkan lé gurée-gurée lôn di dayah-dayah. Sebagaimana asoe-asoe kitab nyang ka lheueh tabuka, panjang lebar tabaca. Ternyata setelah tabaca, bukan hanya sekedar dibaca, tapi untuk disampaikan. Jadi kon cuma tabaca, tapeubeuet bak aneuëk santri-santri, tetapi peureulée tapeubeuet kepada seluruh ureuëng Islam, baik nyan kepada pemerintah. Jadi kepada geutanyoe ureuëng-ureuëng dayah nyang ka tabeuet, kon hana madak sekadar tabuka kitab. Tetapi lé geutanyoe ureuëng dayah nyang ka tabeuet, ata nyan sampaikan. Nyang ka tabeuet, ata nyan peugah. Sebagaimana huköm-huköm nyang ka tabeuet dalam Al-Quran, dalam kitab. Nyoe keuh nyang peurlu tabuka bak mata umat. Jadi bék hanya sekadar lheueh tabeuet geutanyoe sagai ka meumada. Maka ata nyang ka tabeuet nyoe peurlu kita amalkan. Peurlu kita tegaskan, peurlu kita jelaskan. Hah? Nyan, maka oleh karenanya pakon lôn selalu menyampaikan, selalu mengajak kepada umat Islam untuk sampaikan. Sampai pajan Teungku neusurak-surak beuteudong huköm Allah? Peu kheueh sampai maté droeneuh? Nyo. Sampai maté. Meunyoe gohlom teudong huköm Allah mantong lôn surak-surak, baik ateueh panggong ataupun melalui media, akan lôn suarakan, lôn canangkan keubeunaran. Maka lôn han pernah berhenti. Hah? Man teukeudi dibungkam, biarkan saya dibungkam. Meunyoe didrop lam penjara, lôn teubiet bak nyan, leubeh bak nyan lôn sumusu. Hah? Maka tidak pernah rasa takut, pukeu ngon ka ipoh, ka idrop dan sebagainya, akan lôn iem. Han. Karena pakon? Karena yang lôn sampaikan adalah ayat-ayat Allah, firman-firman Allah, adalah hukum-hukum Allah. Maka peue yot kepada manusia, sedangkan keu Allah tuwoe geutanyoe. Maka nyoe keuh mantong perlu lôn tuan semangatkan kepada seluruh pemuda-pemuda Islam yang na di Aceh, sesuai dengan hadis Rasulullah, "Syubbanul yaum rijalul ghad." Pemuda masa kini adalah generasi masa depan. Meunyoe droeneuh neutem uroe nyoe, tameutem-tem uroe nyoe, suarakan, canangkan kebenaran. Karena generasi pemuda masa kini adalah generasi penerus masa depan. Karena ad-dinu biyadil fata. Hah? Agama nyoe na di tangan-tangan pemuda. Maka meunyoe pemuda-pemuda nyoe gadôh mabök ngon game, mabök ngon sabe, mabök ngon judi, mabök ngon lalée nyang hana jeuet keu buet, maka ke depan agama nyoe akan reuloh, agama nyoe akan hanco. Maka nyoe keuh nyang perlu geutanyoe tegaskan, nyang perlu tasampaikan kepada pemuda-pemuda, peukong barisan, peukong keukuatan, keukuatan agama geutanyoe di nanggroe geutanyoe Aceh khususnya, na keuh bak pemuda-pemuda uroe nyoe. Maka uroe nyoe takalon, kebijakan nyang dicok lé pemerintah hana sesuai dengan kebijakan agama Allah, maka taterapkan kebijakan lé geutanyoe sesuai dengan kebijakan nyang na dalam peraturan Allah. Contoh, lam gampông teukeudi iteumé meuzina, ipeudrop, ipeukawen lakée péng, nyan kon huköm. Maka cok kireueh keudeh huköm nyan. Kiban cit? Nyan, cok ureuëng meuzina nyan cambuk 100 goe, lé nyan yue alek mai joh hai jak. Meunan cit pancuri. Cok pancuri poh maté nyan kon huköm. Cok pancuri poh siksa sampai maté teuk moto-moto nyan kon huköm. Mantong si huköm, huköm cok koh jaroe peuleueh. Nyan huköm. Maka nyan nyang harôh taterapkan uroe nyoe. Bék taikot ata pemerintah nyang model meunan, tapi taikot lagée huköm Allah. Keupeue man lagée nyan? Singoh le lom ureuëng meuzina, le meuzina peukawen, soe nyang ka hanjeuet. Maka nyan kon jalan keuluar. Tapi jalan keuluar, meuteumé ureuëng pancuri koh jaroe ju. Meuteumé ureuëng meuzina, cambuk ju. Han tateujeue teungku takot idrop teuh neutelepon lôn. Neumita nomor HP lôn neutelepon. Meuteumé ureuëng meuzina ka jeulaih ka na bukti ka na saksi. Ka lheueh tapeusumpah demi Allah ka beutôi na saksi dan bukti, lôn siap lôn cambuk 100 goe ureuëng nyan. Meunan cit ureuëng nyang diceumeucue kira-kira trok nisab, trok jakeuet, pukeu nyan peumeurintah atawa kon. Hah? Drop ureuëng nyan bék ba u kantô polisi, meunyoe polisi han jeuet koh jaroe, yue jok bak lôn. Demi Allah siap lôn koh jaroe pancuri-pancuri nyan. Hah? Idrop teungku bah didrop lôn. Nyang peunteng huköm Allah beubahgia adak maté lôn beuteuseunyum lôn woe bak Allah Taala. Beubahgia beuseunang até lôn woe bak Allah. Hah? Beulôn teumé kalon sigohlom maté lôn huköm Allah beuteudong. Nyoe beubahgia lôn. Bahgia lôn teumé kalon huköm Allah teumé teudong di ateueh muka bumoe sigohlom lôn woe bak Allah. Maka oleh karenanya nyan keuh nyang perlu lôn tuan sampaikan. Hah? Ya, maka eh noe keuh mantong mungken na keusilapan, keujanggalan, keukurangan, mohon dimaafkan. Lôn hanya manusia al-fakir nyang kureueng that iéleumé, nyang kureueng that dalam memahami agama. Mungken na gurée-gurée nyang leubeh paham teuntang masalah agama. Neutulông jelaskan. Bék neukritik untuk menjatuhkan. Silahkan lôn neukritik untuk membangun, itu lebih baik. Karena saya lebih suka dikritik ketimbang dipuji. Karena ketika dikritik, kita mengintrospeksi diri. Tetapi ketika kita dipuji, kita lupa diri. Meunyoe dikritik, geutanyoe sadar diri. Meunyoe dipujoe, geutanyoe lupa diri. Maka lebih baik saya dikritik ketimbang dipuji. Ya, seubeh gét lôn dikritik mantong. Tapi kritik yang membangun, bukan kritik yang menjatuhkan. Ya, maka mudah-mudahan dengan peue nyang lôn tuan sampaikan, ghirah geutanyoe umat Islam bangkit kembali. Umat Islam, pasukan mujahidin-mujahidin Islam yang siap beramal ma'ruf nahi mungkar, qulil haq walau kana murran, sampaikan kebenaran walaupun nyawa sebagai taruhan, maka itu lebih baik bagi geutanyoe. Maka eh noe keuh mantong, Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.